Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Yooko chi tzolok chirix li xb'eenil li qatzolb'al re li qa'ak' tzolb'al a'in li naxk'ab'a'in wankeb' na'leb' re xch'olob'ankil li xyehomeb' malaj li xch'olob'ahomeb' chaq li propeet. Chirix a'in yooko chi aatinak chaq chiru li xamaan a'in. Li qaversículo naxye Li ani naraj xnimankil rib', xnimaaq rib' rik'in a'in, naq naxnaw wu ut naxtaw ru naq laa'in li Qaawa', li nin'uxtaanank u ut ninxaqab' xwankil li tiikil ch'oolej ut li yaal sa' ruuchich'och', xb'aan naq a'an a'in li nawulak chiwu, chan li Qaawa'. Jeremías 9:24. Jo' xqab'i sa' li hu Apocalipsis 1 versículo 3, Us xaq re li taa'iloq re xsa' li hu a'in, us xaq reheb' li te'ab'inq re li raatin propeet a'in ut te'xk'e xch'ool chirix li tz'iib'anb'il arin, xb'aan naq li xq'ehil nach' chik wank. Usta chiruheb' naab'aleb' ajwi' aj k'utunel ch'a'aj xtawb'al ru li hu Apocalipsis, ab'an li Qaawa' Jesús ak kixb'oqeb' ajwi' chaq li xtzolom re naq te'xyal ajwi' xq'eheb' xtzolb'al rix li xyehom chaq li profeta Daniel. Li ani taa'iloq re li hu a'in chixtawaq ru, chan ajwi' li raatin li Qaawa' Dios. Wan naq naqak'oxla li hu Apokalipsis k'ajo' xch'a'ajkilal xtawb'al ru. Ab'anan, k'aru naraj naxye li aatin Apokalipsis? Qak'ehaq reetal naq sa' ajwi' li xk'ab'a' li hu a'in naqataw li xch'olob'ankil, li xk'utb'esihom li Qaawa' Dios. Li xtzolb'al li hu Apokalipsis nakooxk'am ajwi' chi rilb'al wi' chik chaq li hu Daniel Jun li hu li ak xqaye chaq naq sa' lix kutankil laj Daniel, li Qaawa' kixtaqla chixxokb'al ut chixtz'apb'al, xb'aan naq toj maji' xq'ehil. Ab'an li hu Apokalipsis xqab'i naq a'an jun li hu li kitz'iib'aak xb'aan naq ak xwulak chik anan lix kutankil. Jo'kan naq kitaqlaak li profeet aj Jwan chixkanab'ankil chi teeto moko tixtz'ap ta li hu a'in, jo' kiyeek re li qawa' Daniel. Ab'an chixkab'ichaleb' li hu a'in neke'xtz'aqob'resi rib'eb' xb'aan naq naab'al li k'aru naxch'olob' li profeta Daniel naxch'olob' ajwi' li hu Apocalipsis, li naraj xk'eeb'al li Qaawa' Dios chixnaweb' chixjunileb' li poyanam. Chixjunil a'in, at was wiitz'in, nokooxk'am sa' xraqik li resilal li xyu'am li ruuchich'och' a'in. Chiru li qawa' Jwan kik'ute'k xninqaleb' ru hoonal chirix li k'aru te'xk'ul eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios sa' roso'jikeb' li kutan. Aran ajwi' naqataw li esilal, resilal li kolb'a-ib', li aajel taanawe'q cho'q reheb' ajwi' li qakutankil anaqwan. Li raatin li Qaawa' Dios Jo' naxye li hu Salmo 119, 105, a'an jun li lochlookil xam li nak'utuk li qab'e. Li Qaawa' maajun naraj naq taab'eeq sa' aak'ab'. Naraj raj naq chiqajunilo taqataw li saqenk ut tooruuq chixtawb'al ru li k'a'ru naraj xyeeb'al qe li Qaawa' Dios ut li k'a'ru yoo chi k'ulmank sa' xb'een li qaruchich'och' a'in ut chanru naq taaraqe'q. Xqab'i ajwi' chanru naq li raatin li Qaawa' Dios tz'iib'anb'ileb' ut oksinb'ileb' xul malaj k'a' chik re ru re xjalam-uuchinkil malaj jo' eetalil re xyeeb'al k'a'ruhaq chirix junaq wankilal malaj k'a'ru li yoo chi k'ulmank. Jo' li xqab'i chirix li xukub' li naxjalam-uuchini wankilal malaj junaq li tenamit, junaq li teep. Jo' ajwi' li ixq, ani li ixq sa' li profesia, xqatzol naq a'an iglesia, li ch'iich', xqab'i ajwi' naq a'an li raatin li Qaawa' Dios, a'an li yaal, li natiq'ok, li nanume' sa' chixjunil li qajunxaqalil, xb'aan naq a'an li yaal. Chan raj ru naq taqakol qib' anaqwan chirix li moko yaal ta li naqab'i yalaq b'ar sa'eb' li qakutankil? Chan raj ru naq ink'a' toot'ane'q sa' xb'alaq' li maa'us aj winq sa' xk'utb'al chi jaljo ru li naraj li Qaawa' Dios naq taqatzol ut taqanaw? Ka'ajwi' rik'in li tijok ut rik'in li xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios. Maajun wa taxaq tqakanab' xb'aanunkileb' li wiib' chi na'leb' a'in aajeleb' tz'aqal ru sa' li qayu'am. At was wiitz'in, wi xqataw wankilal, wi xqataw b'ihomal, a'an maak'a' aj e. Qab'ihaq li naxye qe li Qaawa' Dios. Li ani naraj xnimankil rib', xnimaaq rib' rik'in a'in naq naxnaw wu ut naxtaw ru naq laa'in li Qaawa', li nin'uxtaanank u ut ninxaqab' xwankil li tiikil ch'oolej ut li yaal sa' ruuchich'och'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in ut chiru ajwi' li xamaan a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, ab'anan nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel wi li Dios jo'ka'an naraj.